Sitten olisin vaan punaista palli, se oli niin armas. Se oli tolleen palli. Se tarvitte nyt itse sikkuttaa. Ja. Oppis teille olema. Oppis teille piti olema. Selles mõttes, et esialgu on see mingu käes. Jaksa ju ka hästi, no. Vaata, eelmine kord ta viskas ennast joodi kõhul. Aa, ja just täpselt seda, see oli naljakas. Anna! Oi. Tegemist probleem kutsikaga. Ta kukkus beebiga minema läheb, see on jama majas. Kissan! Sorry! Ei, seal on selline asjad. Käid tagasi. Kule! Nüüd on jälle jama. Kut-kut! On jälle mingi huvitava mängu asi. Kuule, nüüd on nagu, jah, mis on mõte, vaata kultuur. See on hästi paha, et on sellised, täiesti satub mingi asi, vaata, mida ta ei saa. Noh, tegelikult jälle sellega nagu selle uskonduse, mis on kasvatatud, on ja... Läheb siia sammusesse. Hei, tere! Joo, räägi, räägi! Räägi, räägi, kuule, mis siin kotis on? Oi, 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 oi! Jaa, juba ta sai! Ma isegi arvanud, et see siin kotis on, sest see oli viimati vedeles kuskil muja. Harmoneerub sinu värg, issad juba. Tal on ju see, et hakkab niisugust asja, saad aru, ta hakkab mulle sisse õgiima, on ju. Mu on litsunud ennast puurida otsa. Kutsi on, see on Temmu? See on Mingu. See täitsa sinu värvi. Nii, ole sõber. Tegime nalja.